Үтүө мааны күнүнэн күндү Саха радиотын бука бары истээччилэрэ, ону тэҥэ күөх экранынан көрөөччүлэр республикабыт бука бары олохтоохторо. Бу чаастан Саха радиотыгар уонна телевидениетигэр эфиргэ Саха радиота биэрии үлэтин саҕалыыр. Студияҕа режиссер Мария Новгородова, телевидение пультугар режиссер Юрий Босиков, микрофоҥҥа редактор Светлана Попова үлэлиибит. Бу чаастан үс чааска диэри биһигини кытта бука бары бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүҥҥү биэрииттэн бэйэҕитигэр олус элбэх интэриэһинэйи, туһалааҕы, наадалааҕы билиэххит, истиэххит, көрүөххүт. Оҕо кыра эрдэҕиттэн сахалыы тыллаах сурунааллары, хаһыаты кытта алтыһан улааттаҕына кини сахалыы толкуйдуур, ырыҥалыыр дьоҕура сайдыыта күүстээх буолара саарбаҕа суох. Билигин төһө да интернет балысханнык сайдыбыт үйэтигэр олордорбут, төрөппүт оҕотун кытта кыра эрдэҕиттэн Сахабыт сиригэр тахсар сурунааллары, саха оҕолорго аналлаах хаһыаты ааҕа, оҕотугар ааҕа үөрэттэҕинэ, кини улааттаҕына даҕаны бу хаһыаты, сурунаалы кытта ыкса алтыһара саарбаҕа суох. Онон бука бары төрөппүттэр, учууталлар, оҕолор бу биэрии эһиэхэ олус диэн элбэх туһалааҕы, наадалааҕы биэриин ыҥырабыт. Ол курдук бүгүҥҥү биэриибит ыҥырыылаах ыалдьыттарын билиһиннэрэбит. Республикаҕа соҕотох икки тылынан тахсар Чуораанчык уонна Колокольчик сурунааллар, ону тэҥэ Кэскил оҕо хаһыатын үлэтин туһунан бүгүн биһиги быһа эфиргэ кэпсэтиэхпит. Оҕолорго аналлаах сурунаал, хаһыат сайдыытын, сайдар кэскилин, бүгүҥҥү үлэтин-хамнаһын туһунан бүгүҥҥү эфиргэ Саха радиота биэрииттэн эһиги билиэххит диэн эрэннэрэбит. Ол курдук бүгүҥҥү биэриибитигэр кытта кыттыыны ыла кэллилэр Чуранчык, Колокольчик сурунаал кылаабынай редактора Татьяна Ильинична Жиркова. Үтүө күнүнэн. Дорооболорун. Кэскил хаһыат редакторын солбуйааччы Анисия Иевлева. Үтүө күнүнэ. Ону тэҥҥэ Колокольчик сурунаал нууччалыы таһаартын редактора Мария Никитина. Үтүө күн буолуохтун. Күндүстээччилэрбитигэр, ону тэҥэ күөх экранынан көрөөччүлэргэ санатабыт. Биһиги буоларын курдук быһа эфиргэ үлэлиибит. Түлүпүөннэрбит уларыйбаттар 32 11 66 32 00 66 диэн нүөмэрдэринэн эрийэн кэлэҥҥит биэриигэ кыттыһыаххытын сөп. Бэйэҕит ыйытыыларгытын, баҕа санааларгытын бу биир час устатын тухары биэрээриҥ. Хайаатар даҕаны биһиги режиссердарбыт холбуохтара. Саха Республикатын президенин урааҕынан Саха сиригэр аан маҥнайгынан Амма Аччыгыйын Кэскил оҕо бэчээтин кыһата диэн автономнай тэрилтэ 2013 сыллаахха регистрацияланан тэриллибитэ. Бу издательство үлэтиттэн саҕалыахха хайдах баран иһэрий бу издательство үлэтэ? Ата ити 2013 сыллаахха биһи Ил Дархаммыт Егор Афанасьевич Борисов эппитэ Биһиги бу сүрбэ сыл тухары отто оҕолор көлүөнэбитин сүтэрээри гынныбыт диэн. Дьиннээх дьиҥ патриоттары, сиэрдээх гражданиннары, ону тэҥэ үтүө дьон иитэр туһуттан биһи бастатан туран оҕоҕо болҕомтобутун уруохтаахпыт диэн. Ол туһуттан кини икки хайысханан үлэлииргэ сүрүн тосхолун урбута. Бастакыта бары билэргит курдук дьулур диэн оҕо биир сомоҕо хамсааһына, ону тэҥэ ити биһиги кэскил оҕо бэчээтин кыһатын тэрийэргэ диэн. Онуоха бу оҕо бэчээтин кыһатыгар бу юность севера хаһыаппыт быһытар дьиннигитигэр кэскил хаһыат ону тэҥэ колокольчик уонна чуораанчык сурунааллар киирбиттэрэ уонна биһиги иккис сүрүн үлэбит диэн оҕоҕо аналлаах литератураны кинигэни бэчээттээн таһаарыы буолар. Онон 2013 сылтан номнуо икки сылбытыгар атахпытыгар туран ол сыалбытын сорукпутун барытын чопчуланаммыт үлэлии айа тута сылдьабыт. Республикаҕа соҕотох бу оҕо сурунаала Чуораанчык, ону тэҥэ Колокольчик, икки тылынан тахсар оҕо сурунаала, ону тэҥэ бу Кэскил хаһыат, Юность Севера. Билиҥҥи туругунан ааҕааччыта төһө элбэҕий уонна ааҕааччы билиҥҥи кэм ааҕааччыта кимнээҕий? Үтүө күнүнэн өссө төгүл радионы, телевизоры көрөөччүлэр, биһи кырачаан ааҕааччыларбыт, иитээччилэрбит, учууталларбыт, төрөппүттэрбит, онтон бары бэркэ диэн билэбит, биһиэхэ республикаҕа 87 сылтан бу Чуораанчык уонна Колокольчик оҕо сурунааллара бэчээттэнэн тахсаллар. Биһигини үбүлээн таһаарааччы Саха Республикатын правительствота буолар. Оттон этэн аһарар буоллахха, бу ааҕааччы билиҥҥи кэм тэтиминэн сурунаалга кэлэн суруйтарар. Аһаа, сурунаалга кэлэн суруйтарар, сэргиир, биһириир диэн этэбит. Биһиги сурунаал айар коллективин аатыттан. Онтон ыытар бу бэчээттээһининэн эрэ муҥурдаммакка айар коллектив сүрдээх улахан киэҥ ис хоһоонноох, киэҥ далааһыннаах. үлэни ыытар республика үрдүнэн. Онтон онну барытын кэпсээбэккэ бу быйылгы сыл түмүктэрин этэн аһарар эбит буоллахха, литература сылынан биһиэхэ айар ыллык диэн бу издательствобыт сүрүннээн ыыппыт эдэр автордары, саха суруйааччылары, оҕо эйгэтигэр суруйар, айар талааннаах дьоннору дьоннорго аналлаах куонкурус тэрийэн ыыппыппыт. Манткайбыт онтон олус үчүгэйдик ааспыта. Аха, ол түмүгүнэн инники былааннарга кинигэлэри диэн онтон баҕар бэчээттээн таһаарар бу буолуо диэн сөп. Онтон редакция иккис улахан тэрээһининэн онтон этэр эбит буоллахха быйыл биһиги Звени Колокольчик диэн бу Егор Афанасьевич Борисов эмиэ бэйэтэ быһа кыттааһыннаах маҥнайгы кылаас үөрэнээччилэригэр аналлаах наа үчүгэй чэпчэки баҕайы тыыннаах тэрээһин тэриллибитэ 4 тыһыынча быйыл 4 тыһыынча первоклассник оскуолаҕа киирдэ бу балар бука бары онтон алтан чуорааны Чугдаарыйа чугдаарыччы тыаһатаннар балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр Саха Республикатын Ил Дарханын кытары бииргэ чуорааны тыаһатан оскуола боруогун атыллаабыттара буолар. Ол бу түгэннэртэн хаартысканы көрөҕүт. Уонна туох оттон туох литература сылынан айар ыллык редакция бэйэтин көҕүлээһининэн биһиги бу бэйэбит иитээччилэрбит, учууталларбыт айымньыларын маннык саха аккырыыккаларын быһыытынан бэчээттэтэн таһаардыбыт. Бу атыыга баар бэчээт дьиэтиттэн биһиги редакциябытыттан атылаһыаххытын сөп. Иитээччилэр, учууталлар, оҕолор айымньыларынан бу литература сылыгар аналлаах сүрбэ комплекка сүрбэ аккырыкка киирэр. Онон тэттик, чэпчэки, сыаната да чэпчэки, онон биһигиттэн кэлэн ылыаххытын сөп диэн этэбит. Онон Колокольчик журнал туһунан эмиэ этэн аһарыахха наада. Биһиги нууччалыы сахалыы эрэ тылынан ааҕабыт диэн олох буолбатах. Онон нууччалыы, сахалыы икки тылынан омук тылынан эргиччи билэр оҕолору иитэн таһаарар сыаллаах-соруктаах үлэлиир редакция. Онон билигин таһаарааччы редакторга Мария Валерьевнаҕа тылы биэриэҕиҥ. Сөп, ол иннинэ биһиэхэ номнуо истээччибит, көрөөччүбүт кыттыһар түлүпүөнү ылабыт. Улуустартан эмиэ эрийэн кэлэллэр, ону холбообутоохпутун эмиэ дьэ. Үтүө күнүнэн. Бу аҕас этиигэ таххыбыт дьоннор айас бу сурунаал, хаһыат дьон устубаттара дьэ айас кинилэри тиитии истиҥҥэ эҕэрдэлиибин. Үлэлэригэр өссө үрдүк ситиһиини баҕарабын, өссө үчүгэй сурунааллары, хаһыаттары оҕо киэнин таһаара тураллара наадалаах. Ону манлар мин маннык этиилээхпин. Ити билигин оҕо туга диэн киэһэ 6 чаастан киэһэ оҕо ырыата тойуга дьэ били таһаараллар дии. Ол онно билигин ити кинилэр буллаҕына саха иһитэ диэн чораан иҥин биэрэ сатыыллар. Онон мин санаабар ити Колокольчук уонна Чуораанчык сурунааллар туохтарын оҕолорго кыайдахтарына биэрэрбит буоллар оҕолорбут өссө хайдыахтара үөрүөхтэрэ көтүөхтэрэ этэ дии санааппын үөрэхтэригэр да үчүгэй буолуо этэ иһи анааты хайтаай байыы олорон куораттар Афанасий Сергеев Афанасий Сергеев махтанабыт онтон саамай сөптөөх этии буолла интэриэһинэй баай буолла этэрэ Мария Аха. Туох диэн итинник кыайыыга-хотууга биһиэхэ онтон оҕолорбутугар биһиги подписка бэлэҕи мэлдьи оҥоробут уонна онтон Саҥа дьылына Саҥа дьыл чугаһаата, онон иитээччилэргэ, заведующайдарга уонна оскуола директордарыгар биһиги предложение ыытан олоробут. Чуораанчык, Колокольчик оҕо сурунаалын Саҥа дьыллааҕы подарок быһыытынан бэлэхтээн диэн ити акция хата кыттыһарга кыттыһыаххытын баҕарабыт уонна онтон вопрос биэрбит Биһиги истээччибит олус сөптөөх наһаа үчүгэй этиини киллэрдэ. Ити баарын эн ыйытын ааҕааччыгыт хайдаҕый билигин ааҕыы төһө күскэ эһитини суруталлар дуох диэн этэ Чэ ол тулайдыахханса. Туох да диэбит иһин сэбиэскэй былааһы кытары тэҥнээтэххэ биһи ол 18 тыһыынча 22 тыһыынча экземплярынан бэлэм буол тахсалар эбит буоллаҕына билигин биллэн турар быдан аччаата. Ол төрүөт отто бара тута диэхтэрэ интернет, WhatsApp, билиҥҥи оҕо компьютер оонньууларыгар олорор диэн. Ол биллэн турар бастакы причинэтэ төрүөтэ буолар сөп. Ону таһынан төрөппүт билигин мин хаастыыта Ийэлэр, аҕалар бэйэлэрэ аахпатах көлүөнэ. Мин хасыыта оҕолор били уларыта тутуу тоҕуһун сылларга улааппыт оҕолор дьэ хаһыаты били маассабай сурутуу тохтоон хаалар, бэйэлэрэ билбэккэ хаһыаты аахпакка улаатан хаалбыт төрөппүттэр кэлэннэр ээ маннык хаһыат баар бу хаһан тахсарый диэн наһаа интэриэһиргээн саҥа көрбүт курдук этэллэр. Сөп, бу урукку бэлэм буол диэтэххэ ээ билигин да баар эбит дуу диэн соһуйаллар. Ити биһи төрөппүттэрбитин үөрэтиэхтээхпит. Төрөппүттэрбит дьэ аҥаар кырыытынан этэллэр дьэ оҕолорбут тугу да билбэттэр диэн. Мин онуоха холобурдаан этиэхпин баҕарабын ити туох оонньуу. Эһиги телевидение наһаа үчүгэйдик билиҥҥи үөрэх таһымын көрдөрдүгүт туох оонньуунан. Чахчыта даҕаны биһиги оҕолорбут ити этэллэр дии, көрдөрүнньүк көстүүнү хаҕалаатыбыт. Оҕолорбут этэллэр, мин научнай-практическай конференция кыайыылааҕыбын, лауреатабын диэн үчүгэй бааты билиһиннэрэллэр. Ол кэтэ дьэ, туох айылаах оҕо кэлэн онньоон бу хайаан кыттаары гынна диэппит да. Биир даҕаны биллэр киһи мэтириэтин дьүһүнүн билбэттэр. Биир да өс хоһоон салҕаан этэр кыахтара суох. Биир даҕаны көннөрү кинилэр бу үөрэтэр предметтэргэ аналлаах ыйытыыларга хоруйдуур кыахтара суох. Ону көрөн бараммын наһаа хараастынным, хомойдум. Онтон ис дьиҥэр, ис дьиҥэр барыта кыраттан саҕаланар эрэ. Бу баары оҕо аҕыйах отто туохатай хоккубайга уһуттарбыт туохтан арыйан көрөллө. Бу арыйан көрдүбүт, көрөҕүт, бу олорор Ольга Иванова Сидоркевич. Ото бу кини туһунан манна ылан ааҕыахтара ким суруйбутуй? Виталий Андросов суруйбут. Бу кимий? Төрө оҕо итинник гынан ото сэҥээрэн ааҕыахтаа этилла. Онуоха көҕүлээччинэн бастакы уочарат төрөппүт буолуохтаах. Дьэ бу хомойоллор үөрэххэ киирбэтэ мин оҕом билбэт эбит диэн. Онтон төрдү түбэтэ дьиэ кэргэҥҥэ ааҕыыны көҕүлээһин буолуохтаах этэ. Аны туран учууталларбыт оскуола туохха кубулуйдай? Оскуола эгиэни тутар пуун курдук буолла. Оскуола тыла барыта ФГОС, ЭГИ, ГИА уонна МПК диэн. Ол эрэ тула ол стимулирующий диэн онно эбии тыла биллиннэ. Ол эрэ туһугар ол бэлэмнии охсоннор оҕолорун илдьэ охсоннор ханна эрэ МПК-ларыгар дьэ ол научно-практическай конференцияларыгар кытыннара охсон сертификат ылан ол онон хамнастарын аахсалаары биһирэм хамнас диэн ааттыыбытчы биһирэм хамнастарын ыла охсоорулар онно тиэтэйэллэр ыксыыллар. Дьэ ээж билбэтин даҕаны бэйэм да суруйан биэриэм ону тиэн ааҕын диэн. Отто биһи ону суруйаары хаһыакка сырдатаары киирдэхпитинэ Тиэзистэртэн атына этэр кыахтара суох оҕолорго хайа бу почваны хайдах үөрэттэн, хайа бу хуруйааччыны хантан өйдөөҥҥүн билэҥҥин бу олоҕун туһунан сырдатан эрэҕин диэн ыйыталастахпытына, хатаан оҕолоро эппиэттиир кыах суох. Тоҕо диэтэххэ, бу көрдөрүнньүк көстүү. Учуутал бэлэмнээбитигэр кинилэр онно эрэ кэлэннэр кэпсээн эрэ биэрэллэр. Онуоха дьэ биһиги уруй айхал кыайыы хотуу дии дьэ грамота бу учуутал оҕото кыайда дии уруй оннооҕор омук сиригэр ити буолар буолбат конкурс наһаа элбэхчи. Хаччы төлөөтүн тиийдин норуоттар икки ардыларынааҕы конкурстар диэн. Дьэ онно эмиэ ол кумааҕы туһа диэммит бараллар кэлэллэр сөп. Ол түмүгэр биһиги хайдах ыччаты иитэн таһаарабытый? Билигин наһаа хомойобун ардыгар үрдүк үөрээбит элбит оҕолор биһиэхэ кэллэхтэринэ олох билбэттэр да. Билии таһыма, били кругозор диэн барбатта. Ол наада. Ото ол ону ханна туох биэрэри аҥаардас бу этэбин оҕолорго киирэн бара. Хас улуус баар диэн билбэттэр. Холобур чайытамын бу хаба тардан хаһыаттан. Бу хатылыгыт ханнык улуус улуус нэһилиэгэ буолар диибин. Эмиэ билбэт. Оттон эги бу хениир кэскилгитин аахпаккыт, кыра оҕо диэн ааттыгыт, онор ыйталаабыккыт эбитэ буоллар, онно улускутун төрөөбүт сиргэ ханнык дойдута баарын билиэххит этэ буоллаа. Барыта итинник кыраттан саҕаланар. Ол туһунан өссө кэпсэтиэхпит, истээччибит Көрөөччүбүт кыттыһар, төлөпүөнү холбуубут. Алло. Алло, саҥарабын да? Саҥар, аха. Аҕа сэтиги кэллибит. Алло. Алло, истэбит. Үтүө күн буоллун. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн эһигини. Бу Дьокуускайтан саҥарабын. Уруйдаанабын. Сөп, аха. Кинигэҕэ сыстыбыт төрүөтүм диэн. Ийэм барахсан миэхэ Бөкчүгүркэ Соносчоон аахпыта. Дьон тула биһирээммин Дьэ үчүгэй эбит диэммин оскуолаҕа киирэн бараммын олох наар кинигэнэн сылдьар этим. Ону олох кинигэ ааҕыыта киһиэхэ бары өттүнэн бары туһалаах. Аҥардас ол билиэр иһин буолбатах. Этэргэ дылы грамотнай буоларын иҥин барыта онтон эмиэ тутулуктаах. Оҕолорго буоллаҕына оннооҕор улахан кылаас кыргыттара мин баара суоҕа сэттис ахсыс буоллахпын. Кэлэннэр миигиттэн ыйыталлар этэ. Дьэ холобура ол уол инньэ гынна дьэ хайдах гыныахпын сөп эппиэттиэхпин сөп туһуохтун иннэ диэххэ оннук курдук баар буолар этэ. Онон билиини биэрэр саамай бу наадалаах сурунааллар, кинигэлэр. Бу саха сурунааллара төһө туохтаахтар буолла билбэтим, мин билигин көрбөт буолалларыбын. Төһө халыҥнара эбитэ буолла. Уонна экземпляры төһөнү төһө ылаллары. Сөп. Аны хажаучча эһикеттежи бара ханыыларча информацияны WhatsApp'тан да билиэҕэ, интернеттан да билиэҕэ дииллэр. Ота хаһыат суолтата оҕону иитиитэ. Иитиигэ хаамый болҕомто билигин ити оскуолаларга иитиигэ болҕомто ууруллубат. Барта эги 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 баалыннар үрдэтээрлэр, ол оннор хайыллар. Оннооҕор тиийдэхпитинэ уроктарын туран биэрбэттэр. Наһаа хомойомо холуур аха оскуолаҕа биир барбыппыта Һуох, олох атын сиртэн кэлбит дьоннору көрсөр курдуктар. Бу эһиги оскуолаҕытын сырдата, эһи холоргутугар туох эмтэ өй саҕаарыбыт, маннык киһилии кэпсэтэн, оҕо билигин саҥарбат үйэтэ дии. Сотору знактарынан, бэлиэлэринэн эрэ кэпсэтэр буолуохтара, WhatsApp бэлиэлэринэн дииллэр дии. Ол иһин били ыйыттаххына, наһаа үчүгэй оҕолорун ыҥыраммыт кэпсэтээри гынабыт, интервью-лаары гынабыт, хатаан санааларын саҕалаан эппэттэр. Отто ол барыта киһи киһилиин кэпсэттэҕинэ, киһи киһиттэн иһиттэҕинэ, киһи киһиттэн иҥэриннэҕинэ эрэ сайдар буоллаа дии. Билиҥҥи оҕо портрета. Аха, ровно оннуктар. Уонна итэтте диэти грамотнай буолаары, аҥардас информация биэрэр буолбатах эбии хаһыппыт иитэр. Султабы хаамы итэбин тоҕуон сылларга ити пионер эстибитин кэнниттэн Эркээйи программа саҥа сүнньүн төрдүн була сылдьар кэмигэр иитэр үлэни Кэскил хаһыат уонна бу чуораанчык тутан хаалбыттара. Кинилэр ыыппыт үлэлэринэн, кинилэр ирдэбил үлэлэринэн, кинилэр ити улуу кыайыыга туох баар сылын барытын, туох баар бэлиэ күннэргэ анааммыт оҕолорго биһиги бу үлэ ыытабыт. Экспедициялары, айар үлэлэри игин диэн. Онно даҕатан эттэххэ быйыл кыайыһыттан сылыгар Татьяна Ильична эмиэ үлэ бөҕө ыыттыбытчы. Аха, албан аат бары бииргэ диэн дьиэ кэргэнинэн ирдэбил үлэргэ. Билиҥҥи оҕолорутта биһи урукку Наполеон сэриитин 2 12 сыллаах сэриитин курдук саныыллар. Ол киордан биир сыллаах сэриини. Былыр үйэ булан хаалбытын курдук се. Ол иһин ити бэйэҕит эһиги кыттыгастаах эһиги эһэлэргит эбэлэргит уһансыбыт кыайыылара диэн өйдөтөөрүбүт. Историяны Аны ити истээччибит эриэн кэлэн ыйытта билиҥҥи сурунаал уонна хаһыат кини ис балаһатын, төһө элбэх балаһалардааҕын, хайдах красканнан хайдах оҥоһулларын билиэн баҕарар төһө халыҥый урукку чуораанчыкпыт олох мындык аан бастаан наһаа өйдүүбүнэ халыҥ да халыҥ альбом курдук балааччы дии ол ол саҕана уопсайынан тоҕуһунус сылларга сурутуу бу интернет иҥин суох буолан буолуо дуу эбэтэр уопсайынан хас биирдии нэһилиэк ыала почта эбиһээт эбиһээт олох почтаҕа суруйтарар буолара. Ол курдук бу бу кырдьык эппиккэ дылы иитии биир көрүҥэ. Оччоттон баччааҥҥа диэри бу хаһыакка, сурунаалга олус үчүгэйдик баар. Дьэ туох ис хоһоонноох чуораанчыгый уонна туох ис хоһоонноох колокольчигый уонна кэскилий онон дьэ истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит истиҥ, көрүҥ. Билиҥҥи былаана колокольчигынан холобура мин сырдатан кэпсиэҕим. Ис хоһооно страницаларбыт биллэн туран урукку курдук олус элбэх буолбатах, но биһиги аныгылыы олох тэтиминэн глянцевай маннык материаллаах туохха көспүппүт. Оҕо интэриэһэ ааҕарыгар интэриэһэ үөскээтин диэммит араас туохтары, методтары, ньымалары ньымалары тутуһабыт. Сөп. Холобура, бу журналларга эбэһээт красочнай уруһуйда бу худуоһунньук үлэтэ манна олус күүскэ барар. Нүөмэр таҥыллыаҕыттан нүөмэр бэчээккэ барыар дылы худуоһунньуктарбыт ыныр күүстээхтик үлэлииллэр. Уопсайынан, биһи маны нүөмэрбитин таҥарбытыгар мэнээх ыллыбыт даҕаны маннык-маннык балаһалар киирэллэр диэммит хайаабаппыт. Учууталлары кытта сүбэлэһэбит, төрөппүттэри кытта күүстээх үлэ барар. Ханнык материаллар наадаларый, оҕолорго ханнык кэпсээн ааҕалларыгар интириэһинэй буоларый? Бу Федосия Васильевна Габышева оҕо саас биллиилээх дьоннорбут оҕо саастарын туһунан биһиги үүнэр көлүөнэбит хайаан да билиэхтээхтэр диэммит саныыбыт. Ол иһин бириэмэттэн бириэмэҕэ эбэһээт бэчээттиибит. Биллиилээх республикабытыгар биллэр дьон. Республикабытыгар биллэр дьон. Оҕо саастарын. Айымньыларбытыгар эмиэ сүрдээх күүскэ талааһын барар. Ыла-ылабыт мээнэ аҥаар кырыытынан эмиэ хайабаппыт редактированиета эмиэ күүстээх. Оҕо ааҕарыгар интэриэһинэй буолуохтаах эбэһээт. Ааҕарыгар уонна чэпчэки тыллардаах возрастарын эмиэ саастарынан тутуһабыт. Хартыыналарбыт маннык красочнайдар. Ким диэн рубрикалардааҕый холобур? Көрөргүт курдук расписание уроков бээлэригэр туһаналлар. Кумааҕы куукулалары, самоделкалары, раскраскалары маннык киирэллэр сөп. Краскалаан биэрэллэр. Краскалаан биэрэллэр. Онтон рубрикаларбыт планата биллэн туран холобур колокольчиккене читаем вместе айарылдык сахалы чоранчикка Сөп. Минньигэстик астаан, вкусняшка, всезнайка, комикстар эбэһээт бааллар. Сөп. Аха, Чуораанчык, колокольчик почтата диэн баар биһиэхэ республика үрдүнэн улуустартан араас Ыраах чугас улуустартан бэйэлэрин хоһооннорун, айымньыларын, уруһуйдарын ыыталлар. Маны бэчээттээтэхпитинэ оҕолор олус үөрэллэр. Ону таһынан бу ханна эрэ бэйэлэрэ ыраах баран кэлбиттэр, конкурска кыттыбыттар, ситиһиилээхтик наҕараадаҕа тиксибиттэр, хаартыскаларын ыыттахтарына биһи маннык үөрэ-көтө бэчээттиибит. Тугунан түбэһэннэрэммит. Оттон уонна ону таһынан бу Забава диэн рубрикалаахпыт. Маны эмиэ биһи Забава диэн рубрикалаахпыт. Маны эмиэ бэйэбит токкуйдаан, главный редактор утверждайдаабытын кэнниттэн бэчээккэ биэрэбит. Сэ билигин кылгас рекламаҕа тохтуохпут. Ол кэннэ быһа эфир үлэтин салгыы ыытыаҕа. Бүгүн биһиги сахалыы оҕо сурунаалын, ону тэҥэ Кэскил хаһыат туһунан кэпсэтэ олоробут. Икки тылынан тахсар Чуранчик колокольчик сурунаал үлэтин-хамнаһын хаһыат туһунан салгыы рекламаҕа тохтобул кэннэ. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү Саха радиотын бука бары истээччилэрэ, ону тэҥэ күөх экранынан көрөөччүлэр республикабыт дьоно сэргэтэ. Эфиргэ Саха радиота биэрии үлэтин салгыы ыытар бүгүн биһи эрдэ этин аһарбыппыт курдук оҕо сурунаалын, оҕо хаһыатын туһунан тула кэпсэтэ олоробут. 1936 сыллаахтан бэчээтинэн тахсар Кэскил оҕо хаһыата эһиил үбүлүйдээх аҕыс сылын бэлиэтиэ, онтон Чуораанчык, Колокольчик оҕо сурунааллара эһиил 30 сылгыт буолар. Онон дьэ эһиил олох үлэ бөҕө күүтэр, туох былааннар баалларый? Бастатан туран бу икки ыйынан биһиги бары таптыыр хуруйааччыбыт, нурону хуруйааччыбыт Николай Егорович Мординов Амма Аччыгый 110 сылын туолар сөп. Ону билэргит курдук бу Кэскил оҕо бэчээтин кыһата кини аатын сүгэр. Тоҕо диэтэххэ, Амма Аччыгыйа биһиги редакциябытыгар бэлэм буолга отуттан тахса сыл үлэлээбит киһи буолар сөп. Онон сибээстээн биһиги бу ахсынньы хаҕыланыыта төрдүс бэһис дьылларыгар Кэскил оҕо бэчээтин кыһата Амма Аччыгыйын төрөөбүт дойдутугар Амма Аччыгыйын аатынан Харбалаах орто оскуолатыгар Илин эҥэр эдэр корреспонденнэрин түмэммит онно слет ыытаары сылдьабыт. Онно билигин хайыбыт түбүгүрэ онтукабытын былаанны диэбит курдук оны ити эдэр корреспонденттэр кимнээхтэр диэн сэҥээрбиккит буолуо дии. Дьэ ити биһиги билиҥҥи оҕолору айар үлэлэрин, толкуйдуур, саҥарар дьоҕурдарын сайыннарар туһуттан эрдэ биоһон тоҕус сыллаахха бэлэм буол эрдэҕинэ юнкор постар диэн аспыт, арыйбыт уонна олохтообут эбит буоллахтарына, ол онтукаларбытын тутан кэлэммит билигин республика үрдүнэн сүүстэн тахса эдэр корреспонденттар постар диэн үлэлиир. Дьэ маны биһиги наһаа махтанабыт учууталларбытыгар, наһаа урукку энтузиаст учууталлар курдук бэйэлэрин баҕаларынан туох даҕаны оннук ордук хоһо хамнас хаччы ылбакка, манньа ылбакка эрэ бэйэлэрэ оҕолору инники кэнчээри ыччат кэскилин санаан тураннар бу постары аһанна үлэлэтэннэр, хаһыаты кытары үлэни ыытаннар оҕону бары өттүнэн сайыннарарга дьулуһаллар. Дьэ ол эдэр корреспонденнарбытын түмэммит биһи Аммачыгыйга аналлаах викториналары, онус төгүл тоҕо диэн инсценировка сыаҥка куонкуруһун тэрийээрибит, ону таһынан маастар-кылаастары ыытаарыбыт уонна истиҥ көрсүһүү, истиҥ кэпсэтии бу Аммачыгыйа диэн суруйааччыны оҕо суруналыыстыгар үлэлээбит киһи да быһыытынан сырдатаарыбыт, барабыт сөп. Аны иккис үбүлүөйбүт диэн. Иккис үбүлүөйбүт отто эппитин курдук хаһыаппыт оҕуһун сылын туолар. Бу буоллаҕына дьиҥинэн ыам ыйын 15 күнүгэр 1936 сыллаахха таҕыстаҕа дии. Ол эрээри биһи эрдэ бу кулун тутарга оҕолорго конференция ыытаары гынабыт сөп. Ол конференцияҕа буолла кинилэр хаһыат историятын бэйэлэрэ суруйуохтаахтар. Хасыһаннар Артекка сылдьыбыт биир дойдулаахтарын дуу, хаһыакка хаһан эрэ бэчээттэммит киһилэрин дуу, эбэтэр хаһыат балаһаларынан кинилэргэ хаһан этэ туом ситиһии дуу, күрэхтэһии дуу буолбутун, ону сырдатан хасыһан суруйуохтаахтар. Дьэ ол ыстатыйаларын түмэммит биһи хаһыат историятын сборник курдук кинигэ бэлэмнээн таһаарыахтаахпыт. Оны ону тэҥэ бу хаһыаппыт юбилейыгар атта биһиги ол хаамы конференциябытыгар тоһоҕолоон болҕомтобутун уурабыт. Ону тэҥэ атта иһин бир оҕолор ааттарга оҕолору ньотуохтаахпыт, кинилэри эҥээриилэрин ылыахтаахпыт. Ол иһин мисс Кэскилээнэ диэн кыргыттар ити былаанныыллар ыытыахтарын, аны пост бастыҥ салайааччыта диэн да күрэхтэһии ыытыахпытын баҕарабыт. Тоҕо дьэ биһи постарбыт салайааччыларын көҕүлүөхпүтүн, түмүөхпүтүн наада. Аҥардас хаһыат эрэ нөҥүө кэпсэппэккэ, сирэй көрсөн кэпсэтээччи кэпсэттэххэ ааҕааччыларбытын өссө бэйэбитигэр умсугутуохпутун уонна чугаһатарга буолар буоллахпытчы. Сөп. Онтон бу Чуранчык эмиэ эһиил 30 сыллаах үбүлүөйэ буолар. Туох үлэ-хамнас баран эрэрий уонна бу оҕолорго аналлаах уопсайынан бу суруйааччылар төһө үлэлэһэллэрий? Бу сурунаалы кытары. Тедемнична. Оттон күлэн этэбит биһиги ааммыт сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри сабыллыбат. Народнай суруйааччылартан саҕалаан биһиги тапталлаах оҕобут оҕо суруйааччыларбыт педагогтар күннэтэ кэлэллэр үөрэбит наһаа үчүгдүк көрсөбүт кинилэри Иван Васильевич Мигалкин, Семен Андреевич Попов, Семен Тумат, Николай Егорович Винокуров Урсун эти онтон да атыттар, онтон да атыттар биһиэхэ күннэтэ кэлэллэр, айымньыларын аҕалаллар, онон биһиги ааҕааччыбытыгар тириэрдэр сыаллаах үлэлиибит, хамсыыбыт сөп. Онон туох диэн этиэххэ сөп, бу күннэргэ күн бэҕэһээ биһиги республика республикабытыгар сотору ийэ күнэ бэлиэтэнээри турар. Онон онтон ыччат уонна дьиэ кэргэн министерствотын кытары биһиги олус ыксатык үлэлиибит. Ийэм туһунан истиҥ тылынан, иһирэх тылынан диэн быйыл уларытан, тэлэритэн үс салааны тутуһаммыт киэҥ, олус киэҥник уонна дириҥник үлэлээтибит. Ол бэҕэһээ, күн бэҕэһээ коллегия чилиэннэрэ түмсэн олорон түмүгэ таҕыста. Дьэ, түмүгэ таҕыста. Онтон манна түмүккэ Мария кыратык эбэн этэрэ буолуо. Дьэ, ис дууһатыттан үлэлиир кыайыылаахтар талылыннылар диэн. Сүрдээх элбэх үлэ киирбитэ, оҕолорбут суруйан үлэлэрин ыыппыт, уруһуйдарын ыыппыт оҕолор сүрдээх талааннаахтар. Онон кыайыылаахтар даҕаны бэйэлэрин күүстээх кыахтарынан, үлэлэринэн кыайдылар. Сөп. Эһиги истээччилэри эһиги сурутааччылары кытта эмиэ ыкса сибээстээхтик үлэлиигит. Холобур, Чуранчиктан саҕалыахха. Бу оҕо сурунаала Бу саҥа сурутааччы оҕолору кытта да буоллун, урукку даҕаны куруутун суруйтарар оҕолоргутун кытта эһиги интэриэһинэй көрсүһүү түһүлгэтэ диэн бырайыактааххыт. Территория интересных встреч диэн нууччалыыта истиҥ көрсүһүү түһүлгэтэ Светлана өйдүүр эбит, хаһан эрэ кытта сылдьыбыта. Маннантан тематическай көрсүһүүлэр буолаллар. Биһиги куклы народов мира коллекционердар, кукла коллекционердар түһүлгэлэрин ыыппыппыт. Мой домашний зоопарк диэн аны таһынан бу ааҕыы эрэ буолбатах буоллаҕа дии. Ааҕыыны таһынан эдэр ааҕааччылары биһи бэйэбитигэр тардыахтаахпыт диэн да сыалтан онно дьиэ кэргэн харамайын, кыылын, көтөрүн түһүлгэтин эмиэ тэрийэн турабыт. Аны билигин онтон биһиги Инники былааннарбыт элбэхтэр, инники былааннарбыт элбэхтэр. Онтон эһиил 30 чуораанчык колокольчик 30 сааһын көрсө олох улахан проекттар үлэҕэ киириэхтээхтэр. Отуона саҥа суруйа суруйтараары сылдьар ааҕааччыларбытын кытта билсиһэрбитигэр биһиги экскурсияҕа ыҥырабыт. Биһиэхэ кылааһынан кэлэннэр күлэйдээн ааһаллар. Кылаас салайааччыларын кытта биһиги кэллэхтэринэ хайдах үлэлии олорорбутун көрдөрөбүт, оонньотобут, күрэхтэһиннэрэбит, худуоһунньуктарбыт художественный отдел хайдах үлэлиирин, журналбыт хайдах оҥоһулларын кэпсиибит. Оҕолорго олус интэриэһинэй. Ону таһынан биһи бэйэбит эмиэ кылаас чаастарыгар сылдьабыт, кылаастарга тиийэммит оҕолорго эмиэ кэпсиибит сурунааллар тустарынан бэйэбит үлэбитин кэпсиибит. Онно бу кыракый оҕолор холобур бу экскурсияҕа да сылдьаннар тугу ордук интэриэһиргииллэрий Буну билэллэр эбит холобур бу иһин кэтээн көрөр эбит буоллаххытчы. Бу Чуранчик сурунаалы холобур оҕо билэр оҕо баар дуу эбэтэр олох билбэттэр дуу бери манна туох этиэтигити Олох билбэт оҕо диэн суох э. Биһи былаана аҥаардара кэлбит аҥаардара уже көрбүт дуу көрбүт дуу истибит суруттарбыт буолаллар. Аха, уонна онтон ис дууһаҕыттан үлэлиир буоллаххына, эн ис дууһаҕыттан кэпсиир уонна ис дууһаҕыттан айар үлэҕэр бэриниилээх буоллаххына, ол журналын интэриэһинэй буолан тахсар диэн этиэхпин баҕарабын. Онон онтон оҕолор наһаа үөрэллэр, кэпсиэххэ эрэ наада. Баҕар санаата, баҕар баҕарыахха, кэпсиэххэ, үлэлиэххэ эрэ наада дии саныыбыт биһиги холобура эһэ. Онон онтон кинилэр тустарыгар үлэлии сатыыбыт биһиги. Онон оҕолор хас биирдии киһи Учутал оҕо сэҥээрэр дии саныыбын чуораанчыгы колокольчигы. Онно наһаа элбэх бу чуораанчыкка колокольчикка ону тэҥэ кэскил хаһыакка конкурстар тэриллэллэр сыл аайы быйыл бу литература сылынан эмиэ олус элбэх баай ис хоһоонноох бу кыра оҕо төрөппүтүн кытта саҕалаан кини араас туохтары материаллары оҥорон ыытыан сөп ол ол туһунан кылгастык кэпсээтэххэ Ити туһунан кылгастык кэпсээтэххэ булланы биһиги хотор-хотор обу хотортааҕыта ийэ ийэ туһунан конкурспутун бу түмүктээтибит күн бэҕэһээ диэххэ Ону ыытылла турар конкурстарбыт «Обезьянка символ года» диэн кэлэр сыл обезьяна сыла буолара биллэр. Ол иһин биһиги ааҕааччыларбытыгар дьыссаат саастаах оҕолорго оскыра начальный класс оҕолоругар самодельнай эбизээнэлэри, сувенирдары оҥорорго конкурс биллэрдибит. Сөп, Ону таһынан конкурс самодельных журналов диэн. Эмиэ иитээччилэргэ анаан уонна алын сүһүөх класстарга анаан ити класстар бэйэлэрэ, оҕолор бэйэлэрэ Индивидуально да буолуохтарын сөп, группанан да буолуохтарын сөп, бэйэлэрэ сурунаал оҥороллор. Талбыт тылларынан сахалыы да буолуон сөп, нууччалыы да буолуон сөп, араас формалаах, бэйэлэрэ материалларын бэйэлэрэ токкуйдууллар, кроссворд буоллун, кэпсээн буоллун, барыта саҕаланыаҕыттан бүтүөр дылы кинилэр айар үлэлэрэ буолар. Сөп, олус интэриэһинэй. Ону таһынан, ону таһынан биир этэн кэбиһиэм, Сарсыр, сарсын диибинэ. Эһиил 2016 сылга бары билэрбит курдук алтыс международный спортивный оонньуулар Дети Азии диэн биһи киэн туттар аан дойдуга биллибит күрэхтэһиибит от ыйыгар ыытыллара биллэр. Ол онон сибээстээн республикаҕа сүрдээх элбэх үлэ барар. Ону биһиги эмиэ редакциябыт туора турбакка бэҕэһээ кэпсэтии илии тутустубут. Конкурс биллэрилиннэ. Балаһыанньата бу күннэргэ тахсыаҕа. Баһаалыста биһи ааҕааччыларбыт кэтэһээрин уонна күскэ активнайдык кыттаарын, уруһуйга, хаартыскаҕа уонна айымньыга буолуоҕа. Саастарынан эмиэ тус-туһунан номинацияларга араартаатыбыт. Баһаалыста оҕо дыбарыастара, айар, айар кииннэр, художественнай оскуолалар, активнайдык кытыналаргытыгар. Күндү истээччилэрбитигэр ханатан этэр эбит буоллахха, бу Кэскил хаһыата музыкалыын алтыһыах диэн проектка ди. Бэнидиэнник аайы тахсар, понедельникка. Бу манна биһи икки сылбытын тэрийэн ыытан эрэбит бииргэ эһитини кытары радиолары кытары. Ол курдук былырыын бары билэбит отто Феврония Баишева опера бу классическая музыка туһунан суруйуулара тахсыбыттара уонна онну ол ырыа ханнык эрэ отто айымньыны туһунан кэпсээтэҕинэ ол операта айымньыта туохха эһиэхэ тыһыыр этэ мэнниэнник аайы аны билигин буолла Виталий Андросов ыытаһыччар кини буоллаҕына саха ырыаларын туһунан холобур бу нүөмэргэ биригэдьиир Марыына таҕыста ол туһунан кэпсиир онтон ол ырыата тыһыыр онтон ити арыйбыт нүөмэрбэр ким Ольга Иванова туһунан тэдэ кини айымньыларын ырыаларын онтон эмиэ радиоҕа кэлэҥҥит кини ырыаларын иһистэҕит диэн наһаа үчүгэй бэртээхэй бу Михаил Ефимович Николаев музыка для всех бырайыагынан баран иһэрсэ радиолары кытары төлөбүт эмиэ элбэх хас понедельник аайы биһиэхэ сонуннары бэлэмнээн таһаарабыт тулукчаан биэриигэсэ от эти рубрикаларынан кэпсиир булаххана ону барытын кэпсииргэ бүгүн туох били бириэмэ ыгым буллаажы бар өттүнэн оҕону дэгиттэр сайдыылаах буоларга аналлаах рубрикалар балаһалар тахса тураллар онуоха мин этэтэмин төрөппүттэр ханыыбын оскуолаҕа кэпсии кэллэхпинэ туора туора куһааны кэлэн кэпсии туора оҕолоругар буортулааҕа этэр курдук хаддара истэллэр игин онча эмиэ хаччыга да дииллэр сымтааныбын бу ааһан иһэр нуучча били артыыстара кэлэннэр айдаан баҕата тахсыбыт лазерный шоу диэннэргэ тыһынчалыыны хомуйдулар итинник реклама этэ оннук этэ оҕо барыта баҕарбыта диэннэрсэ онно дьэ бро үс тыһынча киһи олорор сиригэр барытыгар тобус толору дьэ тиийбит этилэрэ дьэ төһөлөөх тимэн хаччы онно барыммыта булу от бияка үс тыһынча билин сурутааччылаахпыт баар оҕо алта ыйга иккимээх оҕуһуоне бу куорат эҥэрдэргэ уонна алта ыйы быһа нэдиэлэ ахсын уон алта балаһанан элбэх да элбэх сонуннаах оҕону тургутар сайыннарар элбэх конкурстардаах викториналардаах бу кыргыттар кэпсииллэрин курдукчу аха материаллар тахсаллар ол оннукка тоҕо эрэ биһиги дьэ харыһыйарбыт киирэр тоҕо эрэ биһиги оннук санааҕа кэлэн баай санааҕа кэлэ аалабытса дьиҥинэн отто киһи ырааҕы саныыр киһи үйэлээҕи үөдүтүөн баҕарар киһи уонна оҕотун кэнчээри ыччатын кэскилин саныыр киһи отто манныкка билиигэ хаһан даҕаны харыһыйыма тугу даҕаны дииллэр дьэ аха ону биһиэхэ сылдьыбыт оҕолор барыта үчүгэй баайы үөрэнээччилэр буолаллар ол кэтэ үлэһиттэр буолаллар ону биһи бэйэбитин учуутал курдук сананабыт. Кинилэр суруйбут сочинениелары өйтөн суруйууларын биһи бэрбиэркэлээн тупсаран таһаарабыт. Очо иккистээн ыытытыгар оҕо өссө сыыһата аччаан, өссө үчүгэйдик чочуллан суруйар. Ол курдук ньууччалыы да сахалыы да тылга учуутал курдук биһи кинилэр айымньыларын бэрбиэркэлиир дьон буолабыт. Оттон суруйбут киһи, киһи суруйдар эбэ илиитэ хамсаата өйүн кытары бииргэ үлэлиир уонна санаатын сааһылаан этэр буллаадьы. Онон төрөппүттэргэ этиэхпит этэ дьи да. Хаатар литература сылып аан бастаан холонон боруобалаан көрүн, сурттаран көрүн, оҕоҕотун кытыннаран көрүн, аан бастаан ылаҥҥыт биир күҥҥүт анааҥҥыт кэскил материалларынан, чуораанчык материалларынан ааҕын, оҕолорго кадьык да маннык онньуу баар эбит, ол бу ырыа быһытаайахха, ол бу кэпсээни ааҕыахха, оо дьэ бу ким туһунан суруйбуттара диэн сэҥээрин көрүн эрэ, онно төрөппүттэр үлэлэһин төрөппүттэр үлэлэһин уонна учууталларга учууталлар эмиэ төһө даҕаны билигин учууталларга оннук оҕону булгу ирдээн туран суруттарар көҥүллэммэтин үрдүнэн оннук үйэ кэллэ оннук үйэ кэллэ дьэ үчүгэйи киһи соҥнаан ирдээн эрэ туран суруттар ээ оҥотторун сөп көрдө ол онну тыырдаа бааһы чипсыларыгар кока-колаларыгар комикстарыгар туохтарыгар дьэ хэргэхсийэн аҕай тураннар оннукка кинилэр болҕомтолорун уураллар оннукка атлаһаллар дьэ ото үйэлээххэ киһи кыдьык даҕаны. Оло ирдэбилинэн эрэ хайыр кэлэн кэллэ. Анисия олох сөрү сөпкө этэр. Ванда тэн личне туох киһи эбииҥэтэй. Он истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл ханатыахха биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит, бэйэҕит санааларгытын, баҕа санааларгытын, ыйытыыларгытын 32 11 66 32 00 66 диэн нүөмэрдэринэн эрийэн кэлэн биэриэххитин сөп. Анисия олох сөпкө тоһоҕолоон эттэ бу сурунаалы, хаһыаты кытта алтыһан үөскээбит, ааҕа үөрэммит оҕо кини инникитин киһи буолан тахсарыгар, киһи буолан сайдарыгар олус элбэх кэрэни, үтүөнү биэрэр. Оҕо толкуйдуур, ырыҥалыыр, сахалыы саҥарар дьоҕура бу мантан саҕыллар уонна сайдар. Татьяна Ильинична, эбиэҥитэй төрөппүтү кытта үлэ. Бу эйгэ. Наһаа үчүгэй эйгэ. Бу эйгэни туһаныахха наада. Мин кэнники кэмҥэ биһиги редакциябыт бары инниктэн толкуйдуубут. Туһанар дьоннор онно бааллар, төрөппүттэр бааллар, иитээччилэр бааллар, ону учуталлар бааллар. Олох суох буолбатахтар. Бу эйгэнэн салайынан, бу хаһыаттарынан, сурунаалларынан бэйэлэрин үлэлэригэр туһанар дьоннор баалларыттан биһиги үөрэбит. Онон этиэхпит этэ, холобура биир биэс этитиитэ оһох республика үрдүнэн сылга иккитэ подписка барар. Сылга иккитэ подписка барар, но 100% подписканан төһө да кыра малокомплектный оскуолалар буоллаллар да, биир биэс этитиитэ оһох суруйтарар оскуолалар бааллар. Холобура Чурапчы Кытаанаҕар бааллар да, Аһаа, кэскилгэ даҕаны, чуораанчыкка даҕаны хуруйтар дьиидьи көрдөһө-көрдөһө онно биһи муҥнаммаппыт. Ону кинилэр билэллэр. Учуталлар билэр дьоннор бааллар. Бу наадалааҕын, бу сөптөөҕүн, манан бу туһалааҕын билэр дьоннор бааллар. Хаҥалас Хаҥалас улахан ааныгар Хаҥалас улахан ааныгар бааллар. Элбэхтэр былаадьа республикаҕа кэскилгэ даҕаны элбэхтэр батта дии. Биһи эмиэ сурутууна көҕүлээммит ону маны албастары токкуйдуу сатаан. Отто бу этэбитчи биһиэхэ сыл аҥарыгар онно сыл саҕаланыытыгар саамай туохтаах тыҥааһыннаах кэмнэрбит сурутуу диэн. Отто ааҕааччы туох хантак хаһыат сурунаал тахсыаҕай. Ааҕааччылаах эрэ буоллаҕына диэн. Отто ааҕааччыны таһымнаах буолуохтаах. Аҥардас ол кинилэри албастыы сатааммыт күн аайы маннык көрү-көрү дьүһүйүү комиксы уруһуйу маннык хайыылордохпутуна Биһиги атын көлүөнэни иитэн таһаарар буоллахпыт дьэ. Аахтынар маннык улахан материалы, туһаны биэрэр материалы. Ол иһин ааҕааччы таһымын биһи эмиэ үрдэтэ сатыыбыт. Ону вот, аха. Ону ол өйдөөбөттөр эмиэ бааллар. Тоҕо оҕоҕо эһи бачча улахан материалы биэрэҕитий диэн. Маны хайдааҕыр? Отто бу судургу баай тылынан суруллубуттары. Аахтахха киһи киирэн иһэр. Ону биһиэхэ суруналыыстарбыт даҕаны сүҥкэннээх дьоннор. Дабыл суруйар, Көрдүгэн суруйар, Иванов Василий суруйар, ити мелодиспыт, ити Андросов Иван иҥин. Чэ биһи бары үлэлээн айа тута олордохпут. Чэ хас биирдии материал үчүгэй, интэриэһинэй, сэргэх буоллун диэммит. Оҕо туһугар. Оҕо сайдарын туһугар. Аха, оҕо сайдарын туһугар. Мария бэрэ буолуо. Мария бу эн колокольчикка чуранчык нучалы таһаарытыгар саҥа үлэлээн эрэр журналист буолаҕын. Аха, бу иннинэ өркэмҥэ Саргылана Федорова. Саргылана Федорова үлэлээбитэ. Онон бу ааҕааччыны кытта үлэни өссө эн инникитин хайдах былааннаан үлэлиэххин баҕарҕыный? Олус вопрос кэллэ. Чоранчик нуччалыы туга версията диэн буолбат сап колокольчик. Колокольчик былаана эмиэ тус туспа ис хоһоонноох олох атын они не дублируются диэн. Сеп сорохтор былаана сыстараллар. Чораанчык сахалыыта, колокольчик нууччалыыта дииллэр, ол оннук буолбатах. Тылбааһа буолбатах. Тылбаас буолбатах. Колокольчикка бэйэтэ туспа материаллар, эмиэ туспа автордардаахпыт. Саргылана Федорова кэнниттэн мин эмиэ саҥа саҕалаан эрэр редактор буоларым быһыытынан инникитин көрөбүн. Сурунаалбыт ааҕааччыбыт өссө өссө элбиирин туһугар биһиги сурунаалбыт ис хоһооно, страницалара, ону таһынан конкурстарбыт туох таһымнара, конкурстарбыт таһымнара, ону таһынан подпискабыт тэрээһиннэрэ күстээхтик күстээх үлэ барыахтаах бары каналларынан диэххэ. Ис эрэ хоһоонугар үлэлээһин, айымньы суруйааһыҥҥар олорбокко оҕолору кытта үлэ, кылаастары кытта үлэ, оҕо саадтарын кытта үлэ. Ону таһынан биһи бэйэбит Сайдыахпытын баҕарабыт өссө дии. Сайдыахпытын баҕарабыт маннык элбэх туспа открыткалары, алфавиттары, методическай материаллары баспытааталарга уонна педагогтарга учууталларга анаан элбэҕи-элбэҕи таһаарыахпытын баҕарабыт. Сөп, биһиэхэ истээччибит, көрөөччүбүт кыттыһар. Сөп түлүпүөммүт арахсан хаалла, хайата даҕаны реклама кэнниттэн эрийэн кэллэр. Бу массабай үлэ суолтатын туһунан уопсайынан олох массабай үлэ буоллаҕа дии. Чураанчыктар, колокольчиктар наһаа сүүсэп. Кинилэр аудиториялаахтар, олох тутан олорор. Алын кылаас үөрэнээччилэрэ онно оҕо сааттара. Ол иһин кинилэр онно кинилэр хаамай оҕо били төрөппүт көҕүлээтэ даҕаны бартыгар кыттар иһин. Ол иһин наһаа үчүгэй массовай үлэҕэ били күүскэ ылсаллар. Уонна кинилэр неделяҕа ыйга биирдэ тахсар буоланнар үксүн ааҕааччыны кытары быһаччы үлэлэрэ күүскэ барар дии. Онто биһиэнэ буоллаҕына олох маннык тэтиминэн баран иһэр. Оптуорунньукка 16 балаһанан түргэнник сахалыы тылынан тахса охсоммут пятницаҕа 16 балаһан нууччалыы юность севера хаһыппытын таһаара охсобут диэн олох тэтим түргэн тугунан уонна ол быыгар этэллэр оҕо суруналыы о күн тыкта чалбах буол таҕыста диэн чэпчэки баайдык хуруйалар оннук буолбатах мин аама этэрим диэн саамай уустук оҕо суруналыыга буолар оҕоҕо тиийимнэр оҕону харыстаан хуруйааһын сөп ону таһынан хаамый сыыһата суох суруллар хаһыат. Тоҕо диэтэҕэ оҕо отто Энисиэр кыратык тохтуохха билигин рекламаҕа барыахпыт, онон режиссербут харытыы олорор. Кылгас рекламаҕа тохтобул, ол кэннэ биэрибит салгыы барыаҕа эрийэн кэлээриҥ 32 11 66 32 00 616 нүмердэринэн. Күндүстээчилэр, ону тэҥҥэ күөх экранынан көрөөччүлэр, эфиргэ Саха радиота биэрии үлэтин салгыы ыытар, биэриибит түмүктэнэрэ, биэриибит бүтэрэ уонча эрэ мүнүүтэ хаалла. Онон эрийэн кэлбэтэх истээччилэрбит эрийэн кэлээриҥ, баҕа санааларгытын, ыйытыыларгытын биэрээриҥ. Бүгүн биһиги республикабытыгар тахсар оҕолорго аналлаах сурунаал уонна хаһыат үлэтин хамнаһын туһунан кэпсэтэ олоробут. Бу сурунаал, хаһыат оҕоҕо иитэр үлэ өттүнэн олус элбэх туһаны биэрэр. Эһиги оҕолоргутун кытта бу киэһэ үлэ кэннэ бу ватсапка, интернеккэ олорбоккоҕут бу тахсыбыт нэдиэлэ аайы тахсар кэскил хаһыаты сыныйан көрөн кэпсээтэххитинэ даҕаны бу колокольчик, чуораанчык ыйга бииргэ биирдэ тахсар нүөмэрдэрин оҕолорго өрөбүл күҥҥүтүгэр аахтаххытына даҕаны төһөлөөх элбэх оҕо информацияны ылыаҕай. Манна олус элбэх баай ис хоһоонноох материаллар бааллар бу бэлэм олох улахан энциклопедия диэххэ сөп маны олох олох барыта интернекке маннык суоҕа бу барыта сахалыы тылынан олус үчүгэйдик оҕоҕо сөрү сөп гына суруллар интернекке суох дьэ мин биири муотаркыыбын интернекке аахпытын хас да иһиргэ соһо сылдьаннар барытыгар бэчээттииллэр таһаараллар дьи Ол он олох утарабын, ол иһин олох тухатай ханна да суох матырыйаалы таһаара сатыыбыт. Аха, ол орто халыма оҕото кинилэргэ туора наһаа сүтэрэн, туора суолталаах буолбутун кэпсээбитин эн хантан да булан ылан суруйбаккын ээ, аахпаккын атын сиртэн. Аны туран бары массовый үлэлэритэн истэхпин тохтоппуттар дьи. Аха, биһиги хаһыат ол түргэн тэтимнэн үлэлээтэрбит массовый үлэни тутабыт тоҕо диэтэ ааҕа урук-уруккуттан хаһыатча массовый үлэни ыытааччы орган буллаа дьи. Онон буллаҕына ити хаамай хэбилүүрбүт слеттар диэн. Слеттарга хаста улуус оскуолалартан кэлэннэр мусталлар, онно оҕолорбутун көрсөбүт, дьарыктыыбыт, конкурстатабыт игин сөп. Ону таһынан отто ити кыайыыны олох сэрии тематыгар биһи Нина Кентьевна Протопопова үлэлээтэҕэ биһиэхэ самый отто бочуоттаах редакторбыт сөп. Кини ол теманы хаһан даҕаны эһи ыһыктыман диэн. Ол наар хас нүөмэр аайы син бир сэриини биһиги улуу кыайыыны туһунан материаллары сырдатан таһаара турабыт сөп. Экспедициялары ыыппыппыт, ол түмүгэ тахсыахтаах, бу эмиэ ахсынньыга булар слеппутар биэриэхтээхпит биристэрин наһаа үчүгэй дьиэ кэргэнинэн кыттыбыттара. Уонна отто ити айар ыллыгы үчүгэйдик Татьяна Ильинична кэпсээтэ, айар ыллык отто литература сылынан буолла. Улахан дьоннор оҕолорго анаан айымньылара. Аны билигин төттөрүтүн оҕолор оҕолорго анаан күрэхтэрэ буола турар. Онон кыттаарыҥ, условията барта кэскил хаһыакка баар. Аха, оҕолоргутун дьэ боруобалатын суруйтаран көрөн, оҕо айар дьоҕура сайыннар отто ыыра кэҥээн барыта бэйэтэ токкуйдуура саас-саас сааһыланан тахсан иһэр буоллаҕа дьи. Оттон билигин эйиэхэ бу суруйар оҕолор былыргы курдук былыргы диэххэ дуу урукку курдук кэмбиэринэн ыытар хоруктар төһө киирэллэрий? Кэмбиэринэн аҕыйах билигин була хаамый тугат интернет бар буолааччы электроннай почтаҕа кин кэлэр ол ган бар урукку курдук наһаа элбэх олох куулунан соһон киллэрэллэрин курдук буолбатах тоҕо диэтэххэ билиҥҥи оҕо сүрэҕэлдьиир билимҥэ наһаа бэрт ыччат үүннэ Хуруй этэллэр учууталлар хуруй диэтэхпитинэ сүрэҕэлдьииллэр диэн айахтарын тутуохтарын сөп. Ол иһин дьэ олох биһи юнкор постардаах буоламмыт. Ол постар оҕолор ньирбиир буоланнар, олор көҕүлүүр буоланнар, ол оҕолор суруйаллар. Уонна Аха. Манньа иһин үлэллэр наһаа билэ билэбэппин диэбит. Сэ билиэн хаһыат суртардыбыт биһи кылааһа таһаарын ду. Эбэтэр тухата мин оҕом маны суртарар, мин оҕом материалын таһаарын дииллэрэ. Оннук буолбакка киһи бэйэтэ баҕатынан итиннэн. Аха. Сөп биэхэстээччибит, көрөөччүбүт кыттыһар, холбуубут. Алло. Алло. Үтүө күнүнэн. Алло, бу эфирге биэн кэллиң, үтүө күнүнэн. Дорооболорун. Сөп, кимеден кэллэ? Ыйытыгын. Аха, бу Дьокуускай куораттан Федора диэн эрийэбин. Наһаа үчүгэй биэрии буола турар. Онно бу биһи биир биир дойдулаахпыт Амма кыыһа Алтантан төрүттээх Мария Валерьевна. Аха, бу саҥа бэйэтин олох талаанын арыйан кини кыра эрдэттэн наһаа үчүгэй туохтаах. Оно кини бу саҥа үлэтигэр олох ту айымньылаах үлэтигэр бары үчүгэйи, ситиһиини, тус олоҕор дьолу-соргуну баҕарабын. Махтал, махтал, биллим. Сөп, эриэн кэлбиккэр махтанабыт. Марияҕа үрдүк ситиһиилэри баҕарыаххайыҥ. Эмиэ бу оҕоттон хаҕаланар буоллаҕа диэн. Бу оҕо эһиги бу ааҕааччыларгытын үчүгэйдик туттаххытына, салгыы бу ааҕааччыларгыт Ханна барыахтарай? Кэскил уонна Юность Севера хаһыакка барар Онтон ол ааҕааччылары бии өссө улахан хаһыакка сирдээн таһаарабыт. Онтон аны айымньылары ааҕыыга барыахтара дьэ. Онно атын киһи толкуйун санаатын аахпыт оҕо оннук бэйэтэ дьоннор маны толкуйдууллар анаараллар эбит диэн өйдөөн эмиэ оннук толкуйдуу дьон иитэн таһаарар буоллахпыт дьэ. Күннээҕинэн эрэ буолбакка. Онтон билигин бу командировка эҥин диэн төһө баарый? Бу хаһыат эһиги төһө улуустарынан командировкаҕа бараҕытый? Онтон туох подписка сурутуу хайдах ыытылларый, хайдах барарый диэҥҥэ онтон бу эйгэҕэ мин 16 сылбын үлэлии сылдьабын. Онон бэйэм лично бэйэм көрөрбүнэн хара үлэтэ диэн командировкаҕа барыахха наада. Дьону кытта, оҕолору кытта көрсөн, утары харах-харахха көрсөн, салгыннарын эҕэрийэн, санааларын билэн, санааларын билэн, туохха, хайдах, туох үлэлиир баҕа санааларын билэн, ити курдук оҕолору, учууталлары, иитээччилэри кытта көрүстэххинэ эрэ үксүгэр подписка таһыма уолунтан тахсар дии саныыбын мин. Онтон суол сабыллан иннигэр чуолаан редакция командировкаларын этэн аһарар эбит буоллахха улахан аан Хаҥаласка баран кэллибит олох наһаа үчүгэйдик көрүстүлэр тэринэннэр улахан ааннарбытыгар өссө төгүл махтанабыт Аммаҕа сырыттыбыт Мэҥэҕэ сырыттыбыт Уус Алдаҥҥа сырыттыбыт дии Уус Алдаҥҥа сырыттыбыт элбэх нэһилиэктэри кэрийдибит хайдах туох Ата биир биир тэрилтэ буоллахпыт. Тэҥҥэ сылдьысыһабыт. Ол гаммар ата билигин айан сырыы сыанатын аһыҥыраата дии. Урку курдук ол хоту иин тиийэргэ устуктардаах соҕус биирдэмэ биэрэр дьол тэҥэ айан буолар айар айан. Ол гынан барата билигин хаам иши ити интернет бар. Билбэстээл рот маннык материалларга суруйан ыытын инде тахпытны билсэбит. Оны ити кара үлэтэ хаамы командировка дии ити чахчы. Атын тэрилтэлэрдээҕэр биһи командировка бутин самый сыралаах үлэ. Аан бастаан тиийэбит хаһыаппытын билиһиннэрэбит, кыра класстарга киирэбит, кэпсиибит, аны суруйабыт, блокноппут олохтолору суруйабыт, онтон кэлэн баран атын тэрилтэлэр командировкалар билиһыртылар, биттилэр, отчуттаатылар. Дьэ сылы быһа санаан кэлэ-кэлэбит, ол оҕолорбут ол туһунан ханнык эрэ түгэҥҥэ бу биһиккэ барсыан материал, бу чаҕылыска барсыан септээх диэммит токкуйдаан таһааран материал оҕорон сырдатабыт. Аны буоллаҕына онтукабыт көдьүүстээх булан наада буолла. Ол баран кэлбиппитин ол оскуола сурутуон наада буоллаҕа дьи. Онно тиэн атахтаан хаалабыт. Эмиэ барбыппытын кэртэ үөрэ-көтө наһаа үчүгэй хаһыат, наһаа үчүгэй сурунаал диэн умулла алаллар. Онно дьэ олох мини Ол да буоллар, ол да буоллар биһи командировка аһартахпытына. Көдьүүстээхтик үлэлиэхтэрин наада оскуолалар. Хэп хайдах үчүгэй бааты били көрсөллөрү оннук курдук ол таһымҥа кинилэр оҕолорун кытары үлэлэһэ сылдьыахтарын наада. Онуоха наһаа оскуолалар ити кытаанах оскуолата диэтэ кыдьык кытаанах оскуолата чаҕылхай оскуола. Наһаа үчүгэй итин духовнаһы өрө туппут оскуола. Ону тэҥэ бэдьимэ оскуолата бар дьи. Биһи бастаан бу агуон сылга агуһан хаһыат диэн проект ыттыбыт. Отто били сурутууга арааһына ньыманы бартын көрдүүбүт диэн ди. Аха быйыл хаам үчүгэй бэлэххэ тэһи бияха сурутууну элбэттаххытына диэн. Онно аан бастакынан бэдьимэ оскуолата агуһан сурутууну бу агуһан проекка киирдэ. Се ити курдук Юнкор постарбыт эмиэ чаҕылхайдар наһаа үчүгэйдэр. Итинник үһээ бардахпына дүллүкүлэрбит, ороһуларбыт, тааттаа бардахпына харбалаах кыымнарбыт, мээ Хаҥаласка тиийдэхпинэ бэдьимэлэрбит, Чурапчыга тиийдэхпитинэ муҥудайдарбыт, спортивнай школабыт кытаанахпыт. Дьэ, курдук улуустарга олох чаҕылхай оскуолалар бааллар. Ол оскуола эйгэлиин атын, тынныын атын дьи. Олох бартын билэ олороллор, оҕолоро сэргэх паайылар, кэпсэттэххэ ханнык паай темаҕа таһымга кэпсэтэр кыахтаахтар. Сөп, олус үчүгэйдик эттигит. Кыратык кыбытыымса, не подписка эрэ үлэтинэн буолбакка, холобура мин былааны бэйэм командировка баран кэллэхпинэ, санаалын сырдаан, туох эрэ тиийбэппин билэн кэлэбин, туолбут курдук санаанан кэлэбин сөп. Элбэх педагогтары иин кытта көрсөн, элбэх идеяны хомуйабыт, онно оҕолордуун билсэн көрсөн. Сеп, онна биһиги биири түмүктэнэрэ бу кэллэ, онна кылгастык бэйҕит баҕа санааларгытын истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр, ааҕааччыларгытыгар тиэрдэргитигэр. Оттон бу соторутааҕыта ааспыт эрэ нэдиэлэҕэ Россия президенэ Владимир Владимирович Путин наһаа үчүгэй указ, сокуон таһааран оҕо биир сомоҕо хамсааһыныгар олус улахан болҕомтотун уурда. Россияттан поддержка, Россияттан күүс-көмө, өйөбүл оҕо холбоһуктарыгар кэллэ. Биһиэхэ онтон дьулуур стремление под эгидой главы нашей республики диэн баар. Сөпкө да дьаһаммыт эбит Егор Афанасьевич диэммит олус үөрэбит. Онтон Марын Анисия Петердиэри биһи дьулуур биир сомоҕо хамсааһынын кытары биир крылота буоламмыт. Биир крылота буоламмыт тэбиис тэҥҥэ олох үлэлиэхтээхпит. Санаабытын холбоон. Урукку пионер даҕаны бэлэм буол пионер хаһыат этэ буолла. Ол курдук биһи эмиэ ити эрдэ урутаан дьаһаммыппыт, тэриммиппит наһаа үчүгэйдьи. Дьулуургу дьулуур үлэтин холобур оҥостон биһи оҕо хаһыаттарбытын дьулуур холобур оҥостаннар Россия таһымыгар баран эрэр. Уонна этиэхпит Татарстаҥҥа баран кэлбитэ биһиги главный редакторбыт үтүө мөлүйүөннэн ахсааннах аха дойдуга үс тыһыынча киһи хурутар эбит. Онно түннээтэ сахалар бии саргыбытын, сарсыҥҥыбытын саныыр эбиппит, сурутууга син болҕомтотуурабыт, ону өссө ылсан, өссө сурутуоххайын. Сөп, манан биһиги бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр, күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биэрииттэн бэйэҕитигэр элбэх туһалааҕы ылбыт булуохтааххыт дии саныыбыт. Этэҥҥэ буолуҥ, аны...